Teppa'an aparèng bu-dhâbu ka para sahabat, teppa'an aparèng pangajiân. Kanjeng Nabi. Pas bâdâ orèng sè manjheng. Atanya ka Kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, kapan, bilâ kiamat? Kapan kiamat?" Kanjeng Nabi balik bertanya, "Apa bâ'na ma' atanya kiamat? Apa sè èsiyappaghi bâ'na kaangghuy ngadhebbhi arè kiamat? Ma' pas atanya kiamat. Apa sè èsiyappaghi?" Bârâmma jawabbhâ, "Abdhina ta' nyiyappaghi mabânnya' asholat." Masih fardu-fardu. Ta' nyiyappaghi mabânnya' sunnah-sunnah. Sunnah sakadhâr-sakadhâr. Powasa, sè fardu-fardu ta' mabânnya'. Coma sè èsiyappaghi abdhina cinta ka Allah, bân ka utusanna Allah. Bârâmma Kanjeng Nabi nyampèyaghi, pas ajellassaghi Kanjeng Nabi. Orèng bhâkal èpakompol bân sè èkacinta. Mangkana èdhâbu laèn polè, walaupun ta' pernah katemmo, kaènto dâ' ka orèng sè èkacintai, walaupun ta' pernah katemmo, bhâkal èpakompol. Lalu mangkèn kaulâ tan-tarètan ka para sunan Ampel, misalnya. Syekh Khalil Bangkalan, misalnya. Hasyim Asy'ari, misalnya. Ta' pernah katemmo, tapè kaulâ kacinta. Ini pokoknya. Anapa ma' cinta ka beliau-beliau? Polana èkacintai bân Ghustè. Tandhâna, nèka perbuatan tandhâna, nèka jasa-jasana, nèka lalakonna selalu berbuat perbuatan, kalakowan sè èkaleburi bân Allah. Orèng mukmin mon ghi' lalako bhâghus, orèng sè parcajâ dâ' ka Allah bân dâ' ka tuntunanna Allah sè ètoronnaghi Kanjeng Nabi Muhammad, pas alako kabhâghusân, pas bânnya' tandhâna orèng èkaleburi bân Allah. Orèng lebur misalnya ka Sunan Ampel, nèka pamèlo ghuliyân. Lebur dâ' ka auliya, sèra mon sè, nèka pamèlo ghuliyân kabhâghusân. Ta' èpaghât-nyangghât mala nèka. Wuh, ma' cè' mapanna Sunan, wah. Wuh, ma' cè' mapanna auliya, wah. Ta' èpaghât-nyangghât, èberri' kèya bân Ghustè. Ta' èpandi' otang mata, ya, orèng. Kan bâdâ orèng nèka ngakan, ngakan. Ghun ngoca', "Torè, adhâ'ârâ." Jhâ' sapèrèng ngoca' orèng adhâ'ârâ. Awak ngakan. "Torè, sè ngakana." Orèng ngakan jhâ' sapèrèng atorè orèng. Otabâ bânnya' dhâ'ârân-dhâ'ârân, ya. Bânnya' makan ghun dhâ'ârân. Orèng pangabâs, kita nganti orèng ngabâs. Sè ngabâs ghât-nyangghât jhâ' orèng engko'. Orèng mon lambâ' pastè. Pastè tuan rumah, "Ya, torè, ya, torè." Bân orèng laèn, kadhâng-kadhâng lambâ', lambâ' kadhi orèng. "Torè, torè, torè," kadhi orèng. Lambâ' kadhi orèng. Tuan rumah lagi torè. Allah Subhanahu wa Ta'ala, mon bâdâ orèng lebur ka orèng soleh, èpamèlo ghilâ. Napa sè èbâghi keistimewaan sè èbâghi orèng soleh? Èpamèlo ghilâ. Nèka kakowadhân cinta. Jhâ' neng mangkèn the power of love. Kakowadhân cinta. Èpamèlo. Allahumma shalli ala Muhammad. Moga-moga manfaat. Cinta dâ' ka auliya, èpamèlo. Mangkana bân para kiai-kiai, para seppo èajhâri sènga', Cong, mon anu abâ'na khususan jhâ' kaloppaè. Wa ila hadratil khususan, khususan. Dura marè aghili kamandhiyânna, kamoljâ'ânna, kabhâghusânna, rahmah, hidayah, kamu marè aghili. Karna ghâruwa sè èparèngaghi bân Allah sesuatu sè istimewa bân sè èridhoi bân Allah. Marè aghili, khususan ghâllu, khususan ila hadratil kiai anu, khususan auliya anu, ila hadratil. Èajhâri kembali tombu sambungan terros. Sehingga bân Allah bersama mereka, bersama rombongan para beliau-beliau. Yâ, marè, "Assalamualaikum warahmatullahi," marè du'a. Ghi' bâdâ terro tambâ'ân polè. Wiridan apa? Khususan ila hadrati Muhammad. Kiai anu, kiai anu, kiai anu. Akhirnya. Anapa orèng? Bâdâ orèng patapa, pajhi. Oh, wirid ta' onèng, ta' onèng, mandhi. Anapa? Bâdâ wiridna kèra khususan malolo. Dhâri dimma orèng? Ta' ahli puasa, ta' ahli tangè, tapè mandhi. È dimma? Ta' tao jhâ' lalakonna. Ila hadrati khususan, khususan malolo. Èghili èkomandhina kamoljâ'ânna walina Ghustè. Napa sè èbâghi bân Allah? Èpaghili. Karena atè bâdâ kecintaan. Nèka hati. Allahumma shalli ala Muhammad. Karena sènga' bân sarombân atèna èghuna'aghi bân sarombân, oh, bisa parsèko. Mangkana atè pateppa' nèka. Mangkana è jhâlân-jhâlân tolès sè lorong-lorong sopajâ ta' bân sarombân aghuna'aghi nèka. Polana nèka bhâdhuwâ. È lorong-lorong è jhâlân-jhâlân ampon tolèssaghi, "Hati-hati." Ngghi kan? Sopajâ pagghun dhâddhi Baitullah, kan. Moga-moga manfaat. Hati-hati. Mangkana alakowan apa'a bhâi, atèngka adâ' remma bhâi, alako kabhâghusân apa'a bhâi, pancerra, khususan-khususan dhâddhi ngadhep ka Allah, nèka pancerra sèttong napa? Ilahi anta maksudi. Ajunan sè dhâddhi tojjhuwân abdhina. Engkaulah tujuan. Ilahi anta, Engkau Tuhan. Tujuan. Ajunan sè èsajjhâ abdhina. Ajunan sè ètojjhu abdhina. Wa ridhaka mathlubi, sennengnga ajunan sè dicari bân abdhina, sè diharap bân abdhina. Nèka atè. Nèka pancer, jhâ' sala, setirra nèka. Lopot setirra. Lopot ngamallaghi nèka, ngamallaghi nèka, alako bhâghusân. Mon lopot, bânnè nyarè ridhona Pangèran, bânnè punca'na, bânnè Allah sè dhâddhi tojjhuwân punca'na. Adâ'. Dâpa' ka akhèrat, wong tabuwâng omor neng è dhunnya. Ta' bisa bâli polè. Oh, iyâ. Mangkana alako kabhâghusân, dhila puncak tojjhuwânna Allah, nolong orèng karna Allah, nèka karna Allah, karna Allah. Nèka dâpa' akalambhi karna Allah, abhânta orèng karna Allah. Ini lagi mabhunga orèng karna Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Kodhu bâdâ karna Allah. Moga-moga manfaat. Napa polè terrosanna? A'tini mahabbatan. Nèka kan? Berilah aku cinta. Nah, nèka kecintaan sih. Moga-moga manfaat. Wa ma'rifatak, bân kennal. Nah, nèka kennal, mengenalimu. Tak kenal maka tak sayang. Bilâ kennal ka Pangèran, langngo, adzikir langngo. Odi' neng è dhunnya langngo. Ngghi kan? Bilâ senneng dâ' ka Allah, bilâ kennal, lebur, langngo. Allahumma shalli ala Muhammad. Mèskèn buru ka Allah, soghi buru ka Allah, sakè' buru ka Allah, bârâs buru ka Ghustè. Nyatanya paè' manès ka Pangèran. Nah, polè ampon towa. Ta' andi' neng-sennengngan laèn, pon bân towa. Mon ta' andi' neng-sennengngan bân Allah, ta' andi' neng-sennengngan laèn, pon. Ngakan ta' ollè nyaman. Mon pon 100 lebbi, pon. Apolong bân keluargana pon ta' bisa, pon. Tellep-tellep, pon. Tèdung ta' nyaman. Mon ta' andi' neng-sennengngan bân Allah, ta' andi' neng-sennengngan laèn. Bilâ senneng bân Allah, ghânèka tandhâ-tandhâna orèng ahli sowarghâ. Allahumma shalli ala Muhammad.